Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Йоча-влаклан эн сайжым, поснак лагерьыште каныше икшыве-влаклан. А нунын деке унала мийыше ача-ава-влаклан лагерь капкаште кугу спискым возен сакеныт. Тушто йочалан лагерьыш могай кочкышым намияш лиймым ончыктымо. Лагерь пашаеҥ-влак палемдат, каныше икшыве-влак витаминлан поян да тазалыклан пайдале кочкышым кочкыт. Сандене ача-ава-влак уто йӧрварым намийышаш огытыл. Тидыже энтеровирус инфекций деч аралалташлан ышталтеш. Сенькан ял воктене верланыше лагерьыш Алина Смирнова шольыж ден шӱжарже деке толын. Кристина да Ваня дене тудо беседкыште гына вашлийын. Лагерьыште тудым верысе КПП маныт. Алина тышке палемдыме кечын огыл толын, сандене лагерьыш тудым пуртен огытыл. Ваня ден Кристиналан мый шупшмо кампеткым, леденцым гына коденам, моло кочкышым огеш лий. Йоча лагерьыш икшыве-влаклан мӧҥгӧ гыч кочкышым кондаш огеш кӱл. Тыште нуным сайын пукшат. Ача-ава-влак, кузе икшыве деке йокма деч посна миет манын, мом гына огыт намие: жаритлыме чывым, чипсы ден газировкым. Но тений тыгай кочкыш сату дене кугурак-влакым лагерьышке пурташ чареныт. Вет йочан тазалыкше тӱҥ верыште. Ача-ава-влакым лагерьыш пуртымо деч ончыч сумкаштым тергена. Тиде пашам медицина пашаеҥ-влак ыштат. Ме чыла ончена, мом огеш лий, мӧҥгеш колтена але кудалтена. Роспотребнадзорышто тидым теве мо дене умылтарат. Мемнан республикыште тений кеҥежым энтеровирусан инфекций шарлен. А тудо тӱрлӧ неле черлан, ангина гыч тӱҥалын, менингит марте вияҥаш полшен кертеш. Тыгай чер юж денат, кочкыш да вӱд денат айдеме деке логалеш. Сандене лӱдыкшдымылык мерым эре эскерыман, поснак лагерьыште. Тиде амал денак лагерьыште чарыме кочкыш сатун спискыжым сакеныт. Вӱдлан тыште посна еҥ-влак вуйын шогат. Йӱмӧ вӱдым ондак тергат. Йоча-влаклан йӱаш йӧршӧ вӱдан фонтанчик, тыгак кулер-влак улыт. Сандене лагерьыш толшо ача-ава-влаклан эше ик гана ушештарыме шуэш: йоча-влаклан мӧҥгӧ гыч кленчаште нимогай вӱдым кондыман огыл, а налын кондымо минеральный вӱдым икшыве ача-ава ончылно йӱшаш. Ача-ава-влак южгунам шке йочаштлан мӧҥгысӧ кочкышым шолып пуат. Мом шылташ, тыгаят лиеш. Но тудо икшывын шкафше гыч йомеш гын, ӧрман огыл. Йоча-влакын тумбочкыштым да шкафыштым кажне кечын тергат. А лагерьысе кухньым медицина пашаеҥ-влак посна контрольышто кучат. Кидым эре шовын дене мушман, шолтымо вӱдым гына йӱман, мушмо фрукт ден пакчасаскам шолшо вӱд дене шӱялтыман. Тиде энтеровирусан инфекций деч аралалтме тыглай йӧн-влак улыт. Лагерьыште помидорым, бананым, персик ден нектариным огыт пу, нуным обрабатыватлаш неле. Но нунын деч поснат лагерьысе кочкыш витаминлан поян да тазалыклан пайдале. Каныше икшыве-влакым кечеш 5 гана пукшат. Ме йоча-влакым кажне кечын тергена. Тымарте йоча-влак коклаште ик черлат лийын огыл. Июльышто Марий Элыште энтеровирусан инфекцийым коло еҥыным палемдыме. Тушечын лу еҥже серозный менингит дене черланен. Роспотребнадзорышто шижтарат: тӱҥжӧ лӱдман огыл, а кӱлеш мерым эскерыман. Поснак кочкыш сатум аралыме да обрабатыватлыме годым. Тыгак личный гигиеным мондыман огыл. Ротавирус инфекций посна жап дене кылдалтын да чӱчкыдын тудо июль-сентябрь пагытыште чот шарла. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Эй, гуляем по-царски! Агрохолдинг Акашево вновь идет на рекорд. 10 августа на Патриаршей площади мы приготовим 100-метровый бутерброд. Да-да, самый длинный в России. И съедим его вместе с вами. В честь праздника народной забавы и состязания, угощения и соревнования. А на десерт новые и лучшие Лучшие песни Максим. Наверное, это мой рай. В День города. Царские гуляния на Патриаршей площади. Организатор мероприятия «Птицефабрика Акашевская» при поддержке Россельхозбанка. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.